Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Президент ӕрвыстӕг сарӕзта республикӕйы парламент ӕмӕ адӕммӕ. Сӕйраг темӕтыл сты нӕ репортажтӕ. Минфарасады дыууынӕм азы Хуссар Ирыстоны адӕмы геноцид хъуамӕ банымайа дунейы ӕхсӕнад. Мах тох кӕндзыстӕм рӕстдзинадыл. Республикӕйы ӕдасдзинад у сӕйрагдӕр стратегион хӕстӕй сӕ иу. Президент Бибылты Анатолий абон ӕрвыстӕг сарӕзта республикӕйы парламент ӕмӕ адӕммӕ. Райдианы паддзахады сӕргълӕууӕг хатдзӕгтӕ сарӕзта ивгъуыд азты бакӕнгӕ куысты фӕдыл. Йӕ ӕрвыстӕджы президент ӕрдзырдта мидӕггагон ӕмӕ ӕддагон политикӕйы сӕйраг фӕдыздӕхӕнтыл, социалон къабазыл ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстатыл дӕр. Уымӕй дарддӕр ма паддзахады сӕргълӕууӕг бакодта хӕслӕвӕрдты дӕр, кӕцыты нысан у адӕмы царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ӕппӕт дӕр саразын, цӕмӕй дунеон ӕхсӕнадӕн фехъусын кӕнӕм Хуссар Ирыстоны дзӕвгар азты цы цыд, уыцы хабӕртты фӕдыл рӕстдзинад. Уый та сӕйраджыдӕр у Гуырдзыстоны ирон адӕмы скуынӕг кӕныныл куыд архайдта, уый. Хуссар Ирыстоны адӕмы геноциды фӕдыл хъуамӕ базоной ӕппӕт дунейы дӕр, банысан кодта президент. Мы намерены максимально широко доводить до международного сообщества историческую правду о геноциде осетин. Планируем также максимально привлечь к этой работе осетинские диаспоры, сотрудничество с которыми за последние годы вышло на новый уровень. Президенты ӕрвыстӕджы банысангонд приоритетон фӕдыздӕхӕнтӕй сӕ иу сси цӕттӕгонд политикӕ. Ныры рӕстӕджы дӕр дыууӕварсон бадзырдтӕ бафыст ӕрцыдысты къорд бӕстӕтимӕ. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ацы куыст адарддӕр кӕнын, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны позицитӕ фидардӕр кӕной ӕппӕт дунейы. Внешняя политика продолжает оставаться одной из ключевых сфер, где Южная Осетия планомерно реализует свои национальные интересы. Как и в предыдущие годы, 2019 год ознаменовался для республики активной внешнеполитической деятельностью, направленной на углубление интеграционных связей со стратегическим партнером Российской Федерации, укрепление положения Южной Осетии на международной арене и развитие сотрудничества с другими государствами, признавшими независимость Республики Южная Осетия. Паддзахады сӕргълӕууӕг сӕрмагондӕй банысан кодта Уӕрӕсейы Федерациимӕ ахастытӕ, кӕцы у нӕ бӕстӕйы ӕдасдзинад, стабилондзинады ӕмӕ размӕцыды гарант. Воссоединение с Россией – стратегическая цель Южной Осетии. Как показывает исторический опыт нашего народа, мы можем рассчитывать на достижение своих стратегических целей только в единстве с Россией. Это не только главное и необходимое условие успеха государственного проекта Южной Осетии на данном этапе, но и залог самой будущности нашего народа. Уымӕй уӕлдай ма Хуссар Ирыстон интеграцион архайд дарддӕр кӕны Цӕгат Ирыстонимӕ. Ирыстоны дыууӕ хайы ӕхсӕн бастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕнынц хицӕн фӕдыздӕхӕнты, ӕмархайд кӕнынц нӕ закъондӕттӕг органтӕ, активон ӕмгуыст конд цӕуы информацион къабазы дӕр. Тому подтверждение, подписанные между соответствующими ведомствами соглашения, взаимные проекты и тесные рабочие контакты журналистов Северной Осетии и Южной Осетии. Уверен, что очередным подтверждением нашего единства станут мероприятия в связи со столетием геноцида осетинского народа 1920 года, поскольку это наша общая боль и трагедия. Коцты Зӕринӕ Бететы Алим информацион рауагъд «Абон». Президент бӕстонӕй ӕрдзырдта социалон къабазы тыххӕй, зӕгъгӕ дарддӕр дӕр хуыздӕр кӕндзӕн цӕрджыты материалон уавӕр, фӕфылдӕр уыдзысты куыстмыздтӕ. Материалон ӕххуыс баконд ӕрцӕудзӕн бирӕсывӕллонджын бинонтӕн. Йӕ раныхасы паддзахады сӕргълӕууӕг сӕрмагонд хъусдард аздӕхта социалон къабазы райрӕзтмӕ. Финансон фадӕтты фӕлгӕтты хуыздӕр кӕны цӕрджыты материалон ифтонгад, куыстмызд фӕфылдӕр кӕныны фӕтк ӕмӕ уавӕрты фӕдыл Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн бафысгӕ бадзырдмӕ гӕсгӕ ацы аз фӕфылдӕр уыдзӕн паддзахадон ӕмӕ муниципалон уагдӕтты кусджыты куыстмызд. Мною дано поручение правительству и пенсионному фонду изыскать возможности для увеличения пенсии с 1 января 2020 года на 6,6%. И кроме того, выплачивать с 1 января 2020 года надбавку к пенсии в размере 1000 рублей лицам, достигшим 75 лет, вместо ранее установленных 80. В преддверии 75-летия Победы по 75 тысяч рублей будет выплачено ветеранам Великой Отечественной войны и приравненных к ним лицам, а труженики тыла по 50 тысяч рублей. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, социалон къабазы райрӕзты нысанӕн ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр ӕххӕст ӕрцыдысты ӕнтыстджынӕй. Фӕфылдӕр сты сывӕллӕтты райгуырды тыххӕй уыцы иурӕстӕджы фыст цы фӕрӕзтӕ цыдысты, уыдон 10 000 сомӕй схызтысты 16700 соммӕ. Афтӕ ма фӕфылдӕр, сывӕллонмӕ кӕсыны фӕдыл цы пособи фыст цӕуы, уый дӕр. Уыимӕ иумӕ ма иурӕстӕгон фӕрӕзтӕн ныр фиддзысты фыццаг сывӕллоны райгуырдӕн дӕр. 2019 года по моему поручению Республика Южная Осетия впервые стали выплачиваться социальные пенсии в размере 3900 рублей неработающим трудоспособным лицам, осуществляющим уход за ребенком-инвалидом до 18 лет или инвалидом с детства первой группы. Цыппар ӕмӕ уымӕй фылдӕр сывӕллоны кӕмӕн ис, уыцы бинонтӕн алкӕцы сывӕллоны тыххӕй дӕр фыст цӕудзӕн 1000 сомы, цалынмӕ уыдон скъола каст фӕуой, уӕдмӕ. Ӕнӕхъусдардӕй президент нӕ ныууагъта иууыл актуалондӕр фарстатӕй сӕ иу цӕрӕн хӕдзӕрттӕ ифтонг кӕныны фарст. Паддзахады сӕргълӕууӕг хицауадӕн бахӕс кодта, цӕмӕй бакусой ӕмӕ ацы аз сентябры мӕймӕ парламентмӕ ӕркӕсыны нысанӕн бавдисой законы проект, кӕцыйы фыст ӕрцӕудзӕн цӕрӕн фонд саразыны механизмтӕ. Уыцы законы проектмӕ гӕсгӕ цӕрджытӕн сӕ бон уыдзӕн, хицауад сын цы фатертӕ радта ӕмӕ кӕм цӕрой, уый аргъ хайгай бафидой. Ахӕм хуызы уыдон фиддзысты фатеры аргъ ӕмӕ сын уыдзӕн фадат йӕ балхӕнынӕн. Думаю, в условиях отсутствия в республике ипотечного кредитования подобная мера более чем современна и актуальна. Поручаю правительству разработать и внести в парламент Республики Южная Осетия соответствующий законопроект в срок до сентября 2020 года. Медицинӕйы фӕдыл дзургӕ паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, арӕзт цӕуынц медицинон объекттӕ, ӕлхӕд цӕуы ӕмбӕлон ифтонгад, фӕлӕ ӕнӕмӕнг у кадрты фарст аскъуыддзаг кӕныны хъуыддаг. Афтӕ ма райсын хъӕуы мадзӕлттӕ нӕ республикӕйы гъӕдджын медицинон ӕххуыс райсыны нысанӕн. Президент ӕрдзырдта, адӕм иууыл тынгдӕр цы темӕйыл тыхсынц ныртӕккӕ, уый фӕдыл дӕр коронавирусы инфекцийы. Йӕ ныхмӕ лӕууыны хъуыддаджы медицинон ӕххуысӕй дарддӕр стыр нысаниуӕг ис карантины мадзӕлттӕ ӕмӕ адӕймагӕн йӕхи ӕмбарынадӕн дӕр. Джиоты Оксана, Коцты Рауль, Тъехты Джони, Бететы Алим, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Президент сӕйраджыдӕр цы фӕдыздӕхӕнтыл ӕрдзырдта, уыдонӕй сӕ иу уыд куыд ӕддагон, афтӕ мидӕггагон политикӕ. Хуссар Ирыстон дарддӕр дӕр кусдзӕн фӕсарӕйнаг бӕстӕтимӕ ӕмахастытӕ фидардӕр кӕныныл. Афтӕ ма банысангонд ӕрцыд, ӕппӕт дӕр арӕзт кӕй ӕрцыд парламенты эффективон куыстӕн. Хуссар Ирыстон дарддӕр дӕр йӕ ӕмахастытӕ фидардӕр кӕны фӕсарӕйнаг бӕстӕтимӕ ӕмӕ хӕларадон республикӕтимӕ. Ныры рӕстӕджы бирӕ бӕстӕтимӕ ис базарадон-экономикон бастдзинӕдтӕ дарддӕр дӕр куыст цӕуы хицӕн фӕдыздӕхӕнты ӕмархайд рауӕрӕх кӕныныл, уыдон нымӕцы культурӕйы къабаз дӕр. Прошедший год оказался плодотворным и в плане развития сотрудничества с регионами Российской Федерации, в том числе с Республикой Крым, с которым было заключено межправительственное соглашение, и Санкт-Петербургом, где прошли мероприятия, посвященные 270-летию первого осетинского посольства в России. Достигнутые договоренности позволяют надеяться на расширение взаимовыгодного сотрудничества, новые инвестиции в экономику Южной Осетии и гуманитарные проекты. Президент ма банысан кодта закъондӕттӕг органы архайд пропорционалон мажоритарон системӕмӕ рахизыны ахсджиагдзинад. Ног системӕмӕ рахизын хорзырдӕм бандавдзӕн республикӕйы цӕрджыты царды ӕмвӕзадыл. Ныр депутаттӕн фадат ис, цӕмӕй комкоммӕ ӕмархайд кӕной сӕ ӕвзарджытимӕ ӕмӕ аразой ӕппӕт дӕр сӕ царды уавӕртӕ сын фӕхуыздӕр кӕныны нысанӕн. Бибылты Анатолий банысан кодта, зӕгъгӕ, цӕрджыты фарстытӕ аскъуыддзаг кӕныны тыххӕй республикӕйы къухдариуӕгады ӕрдыгӕй конд цӕудзӕн алыварсон ӕххуыс. Напомню, что нынешний созыв законодательного корпуса впервые в истории Южной Осетии избирался в профессиональный парламент. Переход парламента на профессиональную основу устранил противоречия с конституционным принципом разделения ветвей власти. Совершенствование правоприменительной практики в сфере законодательства о политических партиях. также дало положительный эффект. Еще недавно в адрес руководства республики можно было услышать обвинения в монополии власти, попытках зачистки политического поля. Однако время показало необоснованность подобных утверждений. Политикон партийы архайды фӕдыл дзургӕйӕ паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, къорд политикон партийы ахызтысты политикӕйӕ, сӕ позицитӕ чи бафидардӕр кодта, уыдон та хӕсджын сты, цӕмӕй архайой ӕппӕт тыхтӕй дӕр ӕмӕ ӕрмӕст ӕвзӕрстыты рӕстӕджы нӕ, фӕлӕ алы бон дӕр. Растдӕр ахӕм хуызы суыдзӕн республикӕйӕн йӕ бон размӕ цӕуын. Люди не должны чувствовать себя забытыми, оставленными от выборов к выборам. Они должны ощущать внимание и поддержку со стороны своих избранников. И в первую очередь в плане совершенствования законодательства. Только тогда можно будет говорить о повышении эффективности законодательного органа республики. Все необходимые условия для этого созданы, включая возможность для народных избранников работать на профессиональной основе, сосредоточившись на законотворческой деятельности. Гобозтагондӕ кодтаидӕ информацион рауагъд абон. Республикӕйы ӕдасдзинадыл дзургӕйӕ, паддзахады сӕргълӕууӕг фехъусын кодта Хъахъхъӕнынады министрады сӕйраг хӕстӕ. Президент ма ӕрдзырдта экономикӕйы размӕцыды нысанӕн цы мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц, уыдон фӕдыл, афтӕ ма зонад, культурӕ ӕмӕ спорты ӕнтыстытыл. Хуссар Ирыстоны парламент ӕмӕ адӕммӕ йӕ ӕрвыстӕджы паддзахады сӕргълӕууӕг сӕрмагонд хъусдард аздӕхта республикӕйӕн ӕддагон тӕссагдзинады фарстмӕ. По-настоящему надежной гарантией для безопасности республики определили дислокацию 4-й военной базы Российской Федерации и российских пограничников на территории нашей страны на основании соответствующих соглашений, а также создание единого контура безопасности Южной Осетии и Российской Федерации в соответствии с договором о союзничестве и интеграции. Успешно продвигается работа двустороннего взаимодействия и реформирования вооруженных сил с учетом новых реалий. Свыше 450 жителей республики поступили на службу по контракту в состав подразделений 4-й гвардейской военной базы Российской Федерации. Йӕ ӕрвыстӕджы паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта Хъахъхъӕнынады министрады сӕйраг хӕстӕ. Достигнуто понимание относительно целесообразности и необходимости сохранения боевых подразделений вооруженных сил Южной Осетии, а также подразделений всех видов обеспечения. Данная модель позволяет обеспечить оперативность и адекватность своевременного реагирования в случае военной угрозы. Поддержание высокого уровня боевой подготовки, подготовка резервов, отработка мобилизационной подготовки и мобилизационного развертывания, совершенствование взаимодействия с российскими военными – вот основные задачи Министерства обороны республики, которые, я считаю, успешно решаются. И еще, мы будем продолжать делать все возможное для поддержки тех, кто с оружием в руках защищал наше Отечество. Республикӕйы барадхъахъхъӕнӕг органты архайды фӕдыл дзургӕйӕ паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, мидхъуыддӕгты министрады структурӕтӕн фыдракӕндты ныхмӕ сӕ бон фидарӕй лӕууын кӕй у, уымӕй. Барадхъахъхъӕнӕг органтӕ хъахъхъӕнынц цӕрджыты ӕмӕ ӕхсӕнадон ӕдасдзинад, уӕлдӕр кӕнынц фыдракӕндтӕ раргом кӕныны ӕмвӕзад. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн 2017 азы 14 ноябры бафысгӕ ӕхсӕнхицауадон бадзырды фӕлгӕтты Этаптӕм гӕсгӕ фылдӕр кӕны кусджыты куыстмызд, бӕрӕг фӕхуыздӕр министрады материалон-техникон ифтонгад дӕр. Важным фактором является работа информационно-координационного центра органов внутренних дел Южной Осетии и Российской Федерации, который открывает новые возможности для повышения эффективности работы в сфере правопорядка. Отмечая заметное сокращение количества совершенных на территории республики преступлений, ожидаю от Министерства внутренних дел развития достигнутых успехов и в том числе дальнейшее усиление борьбы с распространением наркотических веществ, ведение профилактической работы по предотвращению распространения криминальной идеологии и ценностей. Наш ответ на любой вызов должен быть жестким и принципиальным. Закон и порядок в Республике Южная Осетия превыше всего. Республикӕйы къухдариуӕгад сӕрмагонд хъусдард здӕхта ӕмӕ здахдзӕн экономикон райрӕзты фарстмӕ, банысан кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Ситуация, при которой практически вся экономическая активность в республике осуществляется вокруг реализации инвестиционной программы, нас категорически не устраивает. Хотя в истекшем году мы и добились реализации ряда бизнес-проектов. В частности, на российский рынок начали поступать вина предприятия «Ирунсен». Реализуется проект по выращиванию фундука, проект по развитию садоводства по интенсивной технологии. Общий объем инвестиций по данным проектам составил 840 миллионов рублей. И это лишь первые шаги в развитии реального сектора экономики. Бынӕттон амалиуӕггӕнджытӕн ӕмӕ фӕсарӕйнаг инвестортӕн амалиуӕгадӕй архайынӕн ма хъуамӕ уа административон ныхдуртӕ нӕ республикӕйы. Мы рассчитываем на дальнейший рост собственных доходов за счет более эффективного администрирования. Вместе с этим, в целях улучшения общего делового и инвестиционного климата Южной Осетии, правительству и Национальному банку поручаю проработать вопрос по снижению комиссии на денежные переводы инвесторам, реализующим инвестиционные проекты в Южной Осетии. Нужно понимать, что зарабатывать мы сможем прежде всего за счет создания современной системы экономического и финансового законодательства и высокой эффективности своих политических, экономических и общественных институтов. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгады фарсты ӕвӕрццаг динамикӕ, льготон кредиттӕ ӕртӕ азмӕ лӕвӕрд цӕуынц 5%-ӕй. Предоставленной государством поддержкой воспользовались 108 субъектов малого предпринимательства, 70% из них в сфере сельского хозяйства. На 2020 год на льготное кредитование субъектов малого и среднего предпринимательства предусмотрено уже 28,5 миллионов рублей. Республикӕйы Парламент ӕмӕ адӕммӕ йӕ ӕрвыстӕджы Бибылты Анатоли банысан кодта, зонады, ахуырады, культурӕйы, фӕсивӕдон политикӕйы ӕмӕ спорты къабӕзты ӕнтыстытӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг лӕмбынӕгӕй ӕрдзырдта уӕлдӕр ранымайгӕ къабӕзты фӕдыл. Бибылты Анатоли йӕ хъус аздӕхта рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомылады программӕмӕ ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у фӕсивӕды национ традицитыл хъомыл кӕныны фӕдыл паддзахадон программӕ эффективонӕйдӕр ӕххӕст кӕнын. Тедеты Роза Гуызыттаты Сӕрмӕт информацион рауагъд абон. Бибылты Анатоли йӕ ӕрвыстӕджы ӕрдзырдта нӕ республикӕйы дарддӕры райрӕзты ӕппӕт фӕдыздӕхӕнты фӕдыл. Парламенты депутаттӕ, ведомствоты ӕмӕ комитетты къухдариуӕггӕнджытӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ се ппӕт дӕр хӕцдзысты иу хъуыдыйыл, зӕгъгӕ, паддзахады сӕргълӕууӕг цы сӕйраг тезистӕ банысан кодта, уыдон ӕвӕрццагӕй бандавдзысты нӕ республикӕйы дарддӕры размӕцыдыл. Очень много поручений касается социальной сферы. То есть это и пенсии, и пособия, и стипендии, и жилищный вопрос, кстати, над которым правительство уже работает. То, что касается порядка самого осуществления повышения заработной платы, для этого будет разработан соответствующий пакет проектов постановлений правительства, как мы это обычно делаем. И я думаю, что по поручению президента, естественно, мы это сделаем в скорейшее время для того, чтобы уже в апреле произвести и перерасчет, потому что повышение заработной платы распространяется, естественно, за период с 1 января. Поэтому Министерство финансов будет работать над тем, чтобы своевременно и в полном объеме довести до людей их заработок. Этот тезис касательно работы каждого депутата со своими избирателями, это не только парламента касается, это и касается исполнительной власти, потому что тогда депутаты парламента должны тесно уже работать с исполнительной властью, доводить до них те чаяния, те просьбы, те проблемы, которые есть у каждого избирателя по округам, и чтобы вместе уже сообща и депутаты парламента, и исполнительная власть решали те проблемы по мере возможности, и по мере тех требований, которые на сегодняшний день у нас есть. В послании президента нет и быть не может второстепенных пунктов. Каждый пункт – это четкое направление по реализации действий того или иного министерства или ведомства. Поэтому Поэтому на послание президента приглашают различных руководителей ведомств, чтобы они из первых уст услышали и узнали, что им делать дальше на период определения этого самого президентского послания. Анатолий Ильич Бибилов в своем послании отдельно отметил деятельность университета. В частности, он нас всех порадовал тем, что будет принято принципиально важное для нас решение увеличить академическую стипендию студентов на 30%. Также было озвучено, что будут увеличены денежные средства на финансирование науки. Президент широко осветит вопрос внешней политики нашего государства. Основные положения, они заложены во множество документах, которые подписаны руководством страны с руководителями Российской Федерации. Это очень важный момент, потому что в сегодняшнем мире страна, которая первая признала нас, остается в числе первых, которые поддерживают Южную Осетию. Президентом были выделены основные направления, где надо нам усилить работу, общими усилиями взяться за все эти проблемы и решить их на благо нашего населения, нашего народа. Были обозначены задачи приоритетные, те задачи, которые должно решать современное государство, стремящееся к развитию, к демократии и к укреплению своей государственности. В сегодняшнем послании президента это еще раз обозначили то, что наша республика на правильном пути. Абон нӕ эфиры кӕсут Дзуццаты Тамерланы алӕвӕрдмӕ уӕм дзырд цӕудзӕн президенты ӕрвыстӕг республикӕйы цардыл куыд бандавдзӕн, ууыл. Алӕвӕрды уазджытӕ сты эксперттӕ, депутаттӕ ӕмӕ хицауады уӕнгтӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕджы ӕрвыстӕг бандавдзӕн ӕхсӕнады царды ӕппӕт ахсджиаг къабӕзтыл дӕр. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у социалон ӕмӕ экономикон хӕстӕ эффективонӕйдӕр скъуыддзаг кӕнын, банысан кодта президенты администрацийы информацион-аналитикон управленийы сӕргълӕууӕг Хъуылдзӕгты Юрий йӕ раныхасы райдианы. Это документ, в котором глава государства обозначает такие приоритеты на краткосрочный период, имеется в виду на очередной год-два, а также подводит итоги определенные. Поэтому, несомненно, в плане организующего фактора, в плане как бы мобилизующего фактора для обозначения приоритетов, это важный документ, в котором как бы обозначаются достаточно четкие направления. И то же самое можно сказать, значит, про послание президента. Президенты ӕрвыстӕджы стыр хъусдард здӕхт цӕуы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕмӕ социалон райрӕзты фарстытӕм. Баконд ӕрцыдысты хӕслӕвӕрдтӕ ӕмӕ бабӕлвырд ӕрцыд сӕ сыххӕст кӕныны рӕстӕг дӕр. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ цӕрджытӕ цины ӕнкъарӕнтимӕ сӕмбӕлдзысты социалон пособитӕ фӕфылдӕр кӕныны хабарыл. Стыр Уӕлахизы юбилеймӕ Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветерантӕн дӕр бафыст ӕрцӕудзысты финансон фӕрӕзтӕ. Что в послании были моменты, которые определяли приоритет развития здравоохранения на сегодняшний день, заключающийся в постоянном повышении квалификации медицинских работников, потому что невозможно улучшать качество медицинской помощи без мониторинга компетенции наших медицинских работников. И в этой связи уже подготовлены нормативные акты, которые позволят реализовывать данного вида поручения. Хӕслӕвӕрдтӕ сӕххӕст кӕнынӕн президент цы рӕстӕг радта, уый фӕдыл дзургӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕ хӕст уыдысты иу хъуыдыйыл, зӕгъгӕ, ӕмбӕлон куыст бакӕнгӕ, президенты ӕрвыстӕг ӕххӕст ӕрцӕудзӕн цыбыр ӕмгъуыдмӕ. Поручений президента прозвучало сегодня, на мой взгляд, очень важное поручение совместно с научным нашим институтом, совместно с Юго-Осетинским государственным университетом представить план развития науки до сентября месяца, если я не ошибаюсь. На сегодняшний день такие наработки, они в принципе есть. Я думаю, что поручение это будет непременно исполнено в срок. Что касается развития осетинского языка, тоже прозвучало поручение. Чехъоты Регина Коста Куырмӕиттаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.